Hola, Sala Verde, ¿cómo están? Bueno, quiero contarles que vamos a empezar a trabajar con los juegos y juguetes que usaban allá por 1810 los chicos en la época colonial. Bueno, uno de ellos era el valero. ¿Y qué es el valero? Bueno, era un juguete confeccionado en madera, tenía una esfera con un agujero unida a un cordón y una varilla de madera, el cual tenía que jugar a embocar, ¿sí? Pero nosotros lo vamos a hacer con cosas que tenemos en casa. Por ejemplo, vamos a necesitar una botella de plástico a la cual le vamos a cortar esta parte, que es la que vamos a usar. A la tapita le vamos a hacer un agujerito y le vamos a atar una cuerda, lo que tengan en casa, un cordón, con otra tapita, ¿sí? Este va a ser nuestro valero. Y además lo podemos decorar. ¿Con qué? Por ejemplo, figuritas, stickers. Podemos usar esmaltes que mamá no use, de colores. Y decorarlo como más nos guste. ¿Y cómo vamos a jugar? Miren. Atenti, va. A ver si emboca la seño. ¡Uy! Casi. Casi. A ver, A ver si ustedes tienen más puntería que yo. ¡Eso! ¡Emboqué! Muy bien, así que los invito a divertirse, a jugar en familia. Pueden hacer competencia con mamá y papá, fabricar más de un valero y a ver quién emboca primero. Así que espero sus videitos, sus fotos y les mando un beso enorme.